Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para masyarakat dan seluruh santri di Aceh menggelar aksi serentak penolakan konser yang akan diadakan di Banda Aceh pada tanggal 5 Oktober mendatang. Beuna tathèe droe bèk sabé laloe. Na tadeungoe gah, bak tanggai 5 akan dipeuduek acara konser di Banda Aceh. Kamoe menyatakan bahwa santri se-Aceh menolak konser nyang diadakan bak tanggai 5 nyang akan mendatang nyoe. Ho kah panitia-panitia nyang mengadakan konser? Na ulèe? Ho kah para penguasa? Bumoe Aceh teungoh dalam keuadaan berduka dan musibah. Eungkôt-eungkôt di laôt teungoh bersedih. Cicém-cicém nyang na bak udara teungoh lam keuadaan duka. Apakah manusia pantas bergembira riang? Óh watèe teungoh dalam keuadaan tanyoe nyoe dalam keuadaan musibah, apakah pantas? Ho teuh rakan-rakan lôn, nyoe adalah tipu daya muslihat nyang luar biasa. Seucara tidak langsung, tanyoe nyang teungoh dalam keuadaan meuduka, duka nyang na lam até geutanyoe ineuk hapus deungon cara diadakan konser bak tanggai 5 nyang akan mendatang. Itulah mereka-mereka orang yang munafik yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada ulama yang dipanggil oleh Allah, yang seharusnya geutanyoe teungoh lam keadaan berduka, tapi ketika na ureuëng-ureuëng nyang teungoh meugeumbira riang dan melupakan kejadian yang baru terjadi, itu mereka adalah orang-orang yang munafik. Al-Imam Al-Hafidh Jalaluddin bin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti dalam kitab Tanqih Al-Qaul neukutip daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yahzan li mautil alim," soe mantong nyang hana seudeh até óh watèe keutika neucok pulang ulama lé Allah, fahuwa munafiq, munafiq, munafik. Beuneuyakin nyan adalah mereka-mereka adalah orang yang munafik, munafik dan munafik. Teungoh tameuduka, teungku meutuah, bèk neuadakan konser, tanyoe teungoh tameureunung. Tanyoe teungoh dalam keadaan bersedih hati. Pakiban cerita óh watèe keutika neupeuduek konser lé hamba-hamba Allah nyang meugrôp-grôp, ulama nyang ka neutinggai donya hana lé teuingat sidroe pih. Ho rakan-rakan lôn, ci lé geutanyoe jinoe tabanyakkan suara lewat media sosial ataupun lewat dunia real. Tabanyakkan suara hingga sampai direspon oleh para-para penguasa nyang sehingga konser bak tanggai 5 nyoe.